vi ska hälsa som Minglava. Jag ska säga en gång till Minglava. Vill du hälsa mamma? Minglava! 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 Tusen tack. Ja, jag heter Bahman. Jag samlar från hem. Är det kompis? Jag heter Kimaoui. Jag kommer från Olisson. Idag vi ska fira fest på Bildmässigt på fest. Först meningen sådana rådgivare i Bildmässigt får i Solna ska hälsa publiken. Meningen, varsågod. All welcome, ladies and gentlemen, colleagues and friends. Now we have celebrated in Styrodorf, it's the second time. And then also we rotation celebration last year in Olisson. And this year we turn in Styrodorf. So happy to join us. All welcome and thank you. Happy New Year. Yes. Alo, chưa được mà đấy. Tôi sẽ nhận được thông tin luôn. Sau này video bóng đi, cho nó lúc phải lúc nhà mấy xe rồi, cho nó lúc ta được mình luôn đi nào, ba xe đi mấy xe. Ok. Aku di mana aku jauh silare, yang mami suaminya masih kali ini tercang sudah balik, lu tiang lu. Ok. Betul yang dia bilang. Uang kaya memang tersu. Oh, uang kaya memang tersu dia bilang dia punya alam metode masih kecil, no? Ja. Bildmässigt på fest och one festival. Vi kommer som Tinjan. Så omkring en testu ska förklara vad är Tinjan. Vad ska vi göra i Tinjan-perioden? Varsågod omkring och testu. Jag heter Omkring. Och jag heter Plexur. Kära gäster som har kommit till en traditionell bildmässig nyttår, föreningen som har organiserat av det bildmässiga samfundet här i Norge.
Idag är den första festdagen i den 4 dagars länge nyttårsfesten. ဒီနေ့နော်ဝေနိုင်ငံမြန်မာနိုင်ငံသားများမှကြီးမှုချင်ပါတယ်။မြန်မာပြည်ရဲ့တကူပွဲတော်ကိုကြွရောက်ရှိသောအားပေးလာကြတဲ့ချစ်ခင်လေးစားပါသောအပရိသတ်ပေါင်းအားဖိုင်လဲစွာကြိုဆိုပါကြောင်းဥစွာပထမပြောကြပါရစေခင်ဗျာ။ဒီနေ့လေးရဲ့ဒါကနာတိအချိန်ယူကျင်းပနေရှိတဲ့မြန်မာပြည်ရဲ့တကူခါသမယရဲ့ပထမဆုံးနေ့လည်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Vi bevisade som nå har i Norge vist sikkert husker nyttårslänge som kommer i slutet av sommerhalvåret. Og den hyggelige luren som kommer opp fra jorden etter nyttårsregnet. Og hverandre glemmer blomstene som springer ut og dekker alle trærne i sin gule gulfarge. အခုနော်ဝေနိုင်ငံကိုရောက်ရှိနေကြတဲ့မြန်မာနိုင်ငံသားများဟာအခုလိုအချိန်မှလူရသည်ကုံဆုံးလူကာလမှာတစ်ပြိုင်ပြည့်ရွာချရရှိတဲ့ကြံမုန်းနဲ့နိုင်ငံတော်လွင့်ပြန်လာတဲ့လွမ်းစောဝေယမြေသိညာလေးတွေကိုလည်းတတိယနေကြမှာတော့မှာပါဒါပြင်းဒီအချိန်မှာနေရာနဲ့ဝင်းဝင်းဝါပူပွင့်ဝေစားတဲ့ဘရောပန်းလေးများကိုလည်းဘယ်သူမှမေ့နိုင်ကြမှာမဟုတ်ပါဘူးခင်ဗျာ Barn og ungdom føler at et nyttår nærmer seg og stadig glede på fremmedelsene til Vannfestivalen. Folk velkommer det nye året inn i husene ved å dekorere innendørs med lekre nyttårskunster. ဒီကနေ့ဟာလူငယ်တွေအတွက်နှစ်သက်ကူကလာရောက်လာပါဘောလားဆိုတဲ့အသင်းနဲ့ဒါရီသင်ပွဲကိုဆင်နွှဲကြဖို့ပြောပါအားကဲပြင်ဆင်လေးရှိတဲ့ကာလဖြစ်ပါတယ်ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်မြန်မာပြည်သဘောမှာလည်းမိမိတို့ရဲ့နေမှာဘိုင်းရပတ်သက်လေးတွေနဲ့တာပေါင်းဝိစိုက်ထုတ်ပြင်ဆင်လို့နှစ်သက်ကိုကြိုးစိုးလေးရှိကြပါခင်ဗျာ Etter å ha jobbet ferdig hele året, legger vi året til bak oss og spiser for mat, tilbringer tid med familie og venner, har det morsomt med å kaste vann på vannet. Mange kan få forestillinger og konserter som settes en gang i året. I denne tiden tar man spesielt bare på de eldre og viser ekstra respekt for dem. တနေ့တာဘယ်လိုဒီမှာရှာဖွေဆောင်နေကြပြီနော်နေအောင်ကြောက်ခိုင်းလို့